رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Pertama, sama-sama tanyoe pujoe Allah, tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Berikutnya, takzim, takrim dan penghormatan lôn tuan dan tanyoe bersama kepada yang mulia pimpinan lembaga pendidikan yang mulia nyoe beserta keluarga banmandum, kepada seluruh gurée-gurée banmandum, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian dan gurée-gurée majlis taklim, kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, seluruh perangkat pemerintahan gampông, istimewa sekali kepada seluruh para jamaah, kaum mi, kaum ayah, juga kepada seluruh para santri, santriwan, santriwati. Dengan takdir dan iradah Allah, tanyoe malam nyoe tameusapat di sinoe dalam rangka taperingati uroe kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Talaksanakan sedikit tausiah berupa pengajaran. Semoga bermanfaat untuk masa depan abadi geutanyoe. Hal yang tanyoe lakukan nyoe berangkat dari tanyoe tameuiman bahwa pada satu saat tanyoe akan tawoe bak Allah. Ujung-ujungnya akan berhadapan dengan neraka dan syurga. Dalam kehidupan dunia juga berujung dengan kematian dan kuburan. Manusia yang bahagia adalah manusia yang selalu mempersiapkan untuk masa depan, berpikir masa depan. Peue masa depan manusia nyoe nyang ubé buet? Awal masa depan adalah kematian. Nyan awal masa depan. Maka, na geukheun istilah ureuëng meuiman, uroe nyoe ngon singoh. Hari ini, hari esok. Besok, hari esok, itulah hari akhirat. Awai phon akhirat teuh, nyan keuh maté. Dan maté nyan pasti. Udeb keu depan hana pasti. Tapi maté keu depan pasti. Maka Allah neutus rasul, neutus Nabi Muhammad keunoe donya, jak peuingat keu geutanyoe, jak peurunoe keu geutanyoe untuk berpikir tentang masa depan yang pasti, yang diawali oleh kematian. Sehingga teugeukheun ureuëng beriman adalah ureuëng yakin dengan hal-hal yang gaib, nyang han tatuoh lé geutanyoe atra nyan inoe masa udeb lam donya. Nyoe udeb lam donya, nyang tatuoh adalah peukara-peukara nyang mampu tadeteksi ngon panca indra. Sementara iman adalah peukara nyang han mampu tatu'oh ngon panca indra. Panca indra nyang teungoh taudeb lam donya nyoe uroe nyoe. Sehingga teubicara tentang hal-hal yang gaib, mulai dari kuburan, azab kubur. Nyan han mungkin takalon ngon mata ulée. Bèk na reuncana, keuneuk pareksa kiban ilée azab kubu nyan. Tajak kueh kubu ureueng tajak kalon, hana mungkin. Karena nyan berkaitan dengan hal yang gaib. Meunyoe mantong jeuet tapakèk mata takalon, atau jeuet tarasa, ha, itu nyang tapakèk panca indra nyang na lam bak tuboh geutanyoe, nyan hana geukheun meuiman. Lagèe keueung cambli. Na yakin di keueung cambli? Na yakin cambli keueung? Hana. Aden pajoh cambli keueung, na yakin? Jeuet takheun ilôn lôn meuiman cambli keueung. Nyan han jeuet hana, kon meuiman nyang keueung. Pakon keueung cambli nyan tatu'oh deungon rasa. Adapun hal-hal nyang gaib u akhirat, bagian dari hal yang gaib. Ha, hal yang gaib adalah diri tanyoe sendiri. Ha. Kiban ilée ata nyan, teupeugah kiban ilée azab kubu, kiban macam-macam ata nyan. Ha. Sementara takalon han jeuet takalon, tadeungoe pih han deuh ngon punyueng. Nyan han tatu'oh meunyoe gohlom trok keunan. Sehingga untuk perbandingan mangat tatu'oh hal nyang gaib, yaitu takalon teuntang diri tanyoe sendiri. Tanyoe, teungoh taudeb lam donya nyoe kon nyoe basa Aceh takheun lôn atau saya. Atau takheun keu ureueng-ureueng nyang ka geuwoe bak Allah. Takheun keu ureueng nyang ka geuwoe bak Allah. Ha. Teungku Pulan ka geutinggai geutanyoe. Pajan geutinggai? Meunyoe tapeugah gobnyan tuboh gobnyan, mantong na jeunazah i rumoh. Kiban tapeugah gobnyan ka geutinggai geutanyoe. Nyan nyang Atau geutanyoe, uroe nyoe takheun droe teuh. Lôn, nyan nyang lôn nyan teuh. Doh tunyok droe. Oh, tapeugah tuboh. Tatunyok tuboh nyan kon tuboh, kon lôn nyan, tuboh lôn. Nyang lôn dah. Gaki lôn, jaroe lôn, ha, ulée lôn, ôk lôn, dari ujong ôk sampai ujong gaki mandum ata lôn. Nyan nyang lôn dah. Nan turi droe. Droe nan turi droe. Meunyoe tuboh teuh taturi, nyang droe na taturi. Ôk lôn nyoe lôn. Ulée lôn nyoe lôn. Takue lôn nyoe lôn. Ha, nyang lôn dah cit. Jeuet tapeugah hana lôn, nyang peugah hana lôn toh? Lôn cit. Nyoe, nyoe meunan. Ha. Ci neuduek eu droeneuh, nan turi droeneuh ilée. Nyan nyang neukheun lôn-lôn nyan jeuet neumat? Ha? Neutu'oh mat? Hi na meu-oh? Tu'oh hi? Muka lôn kon lôn, hi muka tatu'oh, hi lôn hana tu'oh. Beuntuk muka tu'oh, beuntuk tuboh tatu'oh. Teutapi nyang droe teuh hana tu'oh kan? Ha, nyoe nyang peugah haba nyoe ngon droeneuh, soe peugah haba? Babah. Nyoe nyang meututoe peugah haba. Babah, bah. Kon. Nyang meututoe, nyang meututoe, artinya lôn, lôn berbicara pakai lidah. Nyang bicara lôn, tapi ngon lidah. Lidah lôn. Nyoe lôn. Taloe keubeue nyoe keubeue. Taloe tima nyoe tima. Ha. Lagée pakaian lôn nyoe lôn. Nyan teuh bajée, bajée lôn. Nyoe lôn bajée. Ha. Dudoe rupa jih ka na teu'oh droe keudroe, ya. Nyoe kan? Tapi neuyakin na droe. Na neuyakin na droe. Teu'oh hana teu'oh droe kan? Tapi neuyakin na kan? Lé teuyakin droe teuh tateupeue gob lom ngon nyan kan? Nyang meunan, tuboh tanyoe meugrak, teuga dan sebagai jih. Pakon? Kareuna na lôn nyang hana takalon nyan kan? Nyo kan? Ureuëng watée ka teusut roh, ha, hana lé roh bak tuboh, na meugrak lam tuboh? Jadi sumber segalanya yang terjadi pat dari nyang hana deuh takalon. Na neudeungoe? Keubeuturi droe lé. Nyoe tanyong droe nan turi droe. Ha? Nan teu'oh droe. Meusti na ureuëng tanyong, "Droe nan turi droe?" Turi iban. Na hi, nyang na hi badan, fisik nyang tatu'oh. Ha, tapi beutateupeue, sumber segalanya, uroe nyoe tuboh geutanyoe meugrak, mandum meugrak, pat sumber grak jih? Dari sesuatu nyang hana deuh takalon. Nyang meunan? Ha. Nyang bék watée ka hana deuh takalon, tapeugah hana. Nyan peue menggambarkan dari diri geutanyoe, teupeu menggambarkan bahwa segala yang terjadi sumber jih dari nyang hana deuh takalon. Untuk gambarkan bahwa peue mantong nyang na lam alam nyoe nyang teujadi sumber jih dari nyang hana tatu'oh, yaitu Allah. Nyoe teudak mata uroe meugrak, alam nyoe meugrak. Sumber nyan mandum dari nyang ghaib, ata hana deuh takalon. Ha. Maté, peue atra maté? Maté nyan keuh di saat saya meninggalkan tubuh saya. Tuboh nyoe watée dikubah lé nyawöng, jih jeuet keu bangke. Nyang woe u alam barzakh, beurangkat keumbali keu alam barzakh, itulah roh tanyoe. Tuboh paih keudeh lam uruek. Alam barzakh nyan leubeh luwah dari alam dunia, bandingan lagée alam rahim ngon alam donya. Tanyoe sigohlom keunoe u donya, pat neupeuduek lé Allah? Di alam rahim. Nyang meunan? Peuduek lam alam rahim. Na luwah alam rahim nyan? Hana. Lheueh nyan teubiet, neupeuteubiet lé Allah keunoe u donya. Na brat luwah donya keutimbang rahim? Brat luwah kan? Ha, meunan cit watée sigoe teuk teubiet lom dari donya nyan, woe u alam barzakh, nyang keu ureuëng-ureuëng nyang ka maté nyan. Tanyoe insya Allah pasti. Nyan teubiet keu alam nyang leubeh luwah. Deuh barô dunia nyoe seumpit. Lagée alam rahim geubandeng deungon alam barzakh. Bandeng alam barzakh, donya nyoe seumpit, alam jih luwah. Kiban luwah jih, insya Allah, bak saboh saát tanyoe pasti akan trok. Watée trok keunan, ramé rab mandum lagée balek keunoe u donya. Watée lheueh maté, nyan rab mandum lagée woe keunoe u donya lom. Nyan ureuëng nyang ka woe-woe bak Allah. Neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "Farji'na na'mal shalihan." Ya Allah, neupuwoe lom kamoe keudeh u donya. Peubuet lôn neuk jak beuramal saleh. Fa asaddaqa, mangat lôn jak meuseudeukah. Wa akum minas shalihin, dan supaya lôn beurôh lam ureuëng nyang saleh. Bék ureuëng nyang peubuet maksiet dan dosa. Neupuwoe keudeh u donya sigoe teuk. Pakon meunyeusal salah watée cara taudeb lam donya. Watée deuh pakiban azeub lam kuburan, deuh neupeudeuh lé Allah neuraka, peudeuh syurga. Watée nyan lagée gisa, hana cara untuk seulamat dari neuraka, seulamat dari azeub, seulaén daripada mita modal beuseulamat hinoe lam donya. Lakée woe mandum. Barô teuingat watée-watée nyang keubeuh hana rôh tapakék untuk beuramal. Trok bak ahli syurga mantong. Trok ahli syurga. Deuh peunyesalan keu watée nyang keubeuh lam donya walau 2 minét. Na udeb 100 thon. Man 100 thon geuibadah droe. Tapi lam 100 thon nyan na 2 minét kosong. Na 2 minét kosong. Meunyeusal geukeubeuh 2 minét nyan. Peue lom nyang na 2 uroe, ukuran 2 uroe kosong hana peubuet keubaikan. Pakon? Watée nyan deuh leupah raya pahala amal keubaikan. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Nabi. Contoh jih nyang neupeugah lé Nabi. "Man qala la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Peue neupeugah lé Nabi, "Khairum minad dunya wa ma fiha." Soe nyang kheun, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir," nyan balasan singoh di akhirat meunyoe neuteurimong lé Allah leubeh gét daripada donya dan asoe donya. Leubeh gét daripada donya dan seluruh asoe donya. Padum minét, na trok siminét takheun ata nyan? Hana, hana trok siminét. Tapi meunyoe neuteurimong lé Allah, siminét hana trok, balasan jih han mungken neubalah nyoe untuk ukoran donya. Hai leubeh gét bak donya dan soe donya, kiban na balah masa donya, payah preh uroe akhirat balasan jih. Barô teuingat, oh, peue teuhirong sameujuta goe teuboh ata nyan. Hana udeb lam donya. Hawa nyang gisa u donya nyang mita nyan. Jadi, nyan ureuëng até geukalon geutanyoe mantong teungoh udeb nyan, i ureuëng ka maté nyan, leupah hawa, geumeudik lôn teuh mantong han kuboh-boh. Watée keuneuk ibadat, keudroe mita iéleumé keudroe. Nyan ureuëng ka maté. Teukalon geutanyoe teungoh udeb, singoh até maté tanyoe keu nyan pih. Hawa, teungoh udeb mantong udeb keu jameun. Man meunyoe ka trok udeh memang mandum sadar. Uroe nyoe ka nyan masalah. Uroe nyoe item sadar. Man tapeugah acara-acara lagée nyang taduek-duek nyan, item sadar. Sabab nyoe sabe-sabe deungon mata udeb lam donya teuh, sama-sama na antara rasa. Lôn na lôn peugah-peugah sabe, ha. Lawét nyoe tam barô sadar beu. Sa. Beuneubi lé Allah neukirém manyét-manyét ka woe lam kubu na geujak naseuhat geutanyoe. Ha, watée musém mulod geukirém, soe tausiah, nyoe manyét deuh tausiah, nèk sipulan jih keu liyoe. Nyang geupeuduek ju keunoe lam kapan ju, peuudeb siat, naseuhat, hai neuhai, hai cucoe hai lôn ka kurasa. Nyan insya Allah sadar. Sabab lam donya nyoe hék that ban beusadar ureuëng. Paleng sadar siat agam. Ada nyang teungoh tausiah, nyang teungoh geubeuet kadang nyan. Nyan ka sadar, nyoe insya Allah nyoe ka kutem. Wang woe rumoh dua lom. Ka laloe dilom. Kadang kon sih, teungoh beuet laloe. Ha, teungoh ureuëng naseuhat, teungoh laloe. Maka, Allah neuutus rasul, neujak peusadar. Neujak peusadar nyan bahwa keuhidupan dunia nyoe, ad-dunya mazra'ah lil akhirah. Donya nyoe untuk mita modal amal akhirat. Nyang jeuet keu peunghuni syurga, geureumpok syurga nyan inoe donya. Keu idéh geureumpok. Karena berhasil berusaha beramal inoe donya, maka meureumpok syurga. Ureuëng tamong neuraka pakon? Karena salah inoe donya teuh. Peue na reuncana tanyoe u akhirat teuh, tapike. Nyoe kiban teuh maté lé nyan tapike teuh. Nyan han jeuet jaweueb meunan, até tapike lé deh. Maka Allah neuutus rasul neujak peusadar, neujak peuiman. Alhamdulillah. Beruntunglah para sahabat nyang lahé meusigoe ngon Nabi, sehingga manusia-manusia nyang lahé jeuet keu sahabat Nabi adalah manusia terbaik dalam sejarah anak manusia, anak Adam. Karena sukses dakwah Rasulullah neupeurbaiki. Ada duek brok akai, rhot keu gét karena ahli Rasulullah. Ha, nomor satu hana duanya di dalam memperbaiki manusia. Nyoe uroe nyoe geutanyoe, nyoe taeu tanyoe hana sadar-sadar, le pungo ngon sadar, wajar, karena santet teumeuntông. Le teungeut ngon jaga. Karena nyang lagée ureuëng teumugoe pih han sép teungeut, nyang ureuëng teungeut pih han sép teungeut. Ureuëng han sép teungeut pugoe ureuëng han sép teungeut. Nyan kiban keujadian. Geupugoe ureuëng jéh neubeudôh, lheueh geubeudôh ureuëng jéh geu ureuëng teumugoe ka teungeut. Hai, pulai geuh ilai geuh nyan. Lagée peunyakét brat, dokto bangai. Han sép jalan dokto. Maka wajar le pungo hana puléh, le pungo hana sono. Hana nong naseuhat pih. Teungoh dan naseuhat hana geudeungoe. Meunyo deungoe dudoe pih, dudoe meuubah lom. Maka beuruntung that sahabat. Duek ban that Saidina Umar dudoe beurubah. Nyan Saidina Umar, gohlom teuma Islam leupah meuteureu nyan. Gohlom teuma Islam. Mandum ureuëng hana jadeh keu Islam, kana ya Saidina Umar. Ka geuteumé Saidina Umar. Hebat that keutokohan Saidina Umar. Sehingga watée dudoe Saidina Umar insaf, beriman, nyang keuhinan barô geusadari leupah brôk akai geuh. Sabab ureuëng barô geuteupeue droe geusalah watée ka beutôi. Barô geuteupeue droe geubrôk watée ka gét. Tapi meunyoe ureuëng teungoh lam brôk leupah hék tapeugah nyang salah. Ha. Lagée ulat lam bangké, hana meurasa khét bangké. Seumaken ureuëng gét, seumaken meurasa beusalah di ateueh keusalahan. Tanyoe jeuet taukur droe, na brat meurasa beusalah ateueh keusalahan, seupele, berarti tanyoe brat brôk. Tapi brat meurasa beusalah ateueh salah, nyan tanda ka tamah gét. Semakin orang baik, semakin rasa bersalah di ateueh kesalahan. Semakin ureuëng bersih, semakin merasa kotor di ateueh kotoran. Tapi meunyoe ureuëng kuto, nyan han meurasa kuto, ya. Ha. Ka imun dikheun. Lagée ureuëng ka lam WC ka treb, nyan bée lé WC. Pajan barô mubée WC, geuteubiet u luwa lé bak udara nyang gleh, geuteubiet, dudoe geujak com di WC, barô mubée. Ci duek hinan lam WC meutreb-treb, gadôh bée. Meunanlah manusia-manusia taat, manusia-manusia maksiat, ndak merasa dia sedang banyak maksiat, karena memang sedang bergelimang dengan kemaksiatan. Pakiban tarek ureuëng nyang beusadar. Maka manusia neubi modal lé Rasulullah untuk pakiban sukses bahagia dunia dan akhirat. Nyoe tergambarkan lam saboh hadis Rasulullah. Peue saboh hadis Rasulullah nyan? Peue neupeugah lé Nabi? Kullun nas halikun illal alim. Mandum manusia nyoe binasa. Asai jeuet keu manusia nyan calon binasa. Bahaya that jeuet keu manusia. Hana bahaya jeuet keu manok, hana bahaya jeuet keu iték. Ijih hana nuraka ujong, hana syeuruga. Hana syeuruga, nuraka pih tan. Teutapi, meunyoe jeuet keu manusia, nyan risiko. Allah neupeugah lam Al-Quran, "Innal insan lafi khusrin." Manusia nyoe dalam kerugian. Meunyoe tateupeue jeuet resiko jeuet keu manusia, nyan pasti hana galak teuh jeuet keu ureuëng. Droeneuh soe galak neujeuet keu aneuk manok, jeuet keu aneuk ureuëng? Soe galak? Lagée na cit peugah. Tanyoe jeuet keu ureuëng na teurencana keudroe teuh. Nah, tathèe-thèe droe teuh ka ureuëng kan? Nyan ya agam jeuet keu agam, nyoe reuncana droe. Nyang inong jeuet keu inong, nyoe reuncana droe. Tathèe-thèe ka inong teuh kan? Droe inong ko. Itu ureuëng jih droe ku agam ko. Hai pajan ka na reuncana keudroe ka peugah agam droe. Hana. Soe cipta tanyoe jeuet keu manusia? Allah. I manok geuh nyan jih, thèe-thèe jih ka ieu mai ka manok. Meuiku ilom nyan hana ka reuncana droe jih meunan. Timoh iku macam tu. Ha. Nyan jih, jih keu manok. Nyoe buroi. Ha? Nah, tatanyong bak droe, soe galak jeuet keu manok ngon jeuet keu ureuëng? Soe galak? Pasti galak jeuet keu ureuëng kan? Pakon galak jeuet keu ureuëng? Karena tukang pajoh manok. Manok hana pajoh-pajoh ureuëng jih. Nyang éh na galak deh. Meusti jeuet keu manok, pajoh-pajoh lé ureuëng. Na weueh teuh nyoe tanyoe manok. Seandai jih geutanyoe nyoe jeuet keu manok. Na weueh teuh. Paih weueh teuh. Ya kan? Tanyoe toh aneuk, ureuëng tukang peubloe-peubloe. Tanyoe toh boh, ya pajoh lé ureuëng, kan? Teupeulée keu ija sawa, kajak peubloe aneuk tanyoe. Hai meunyoe tanyoe manok. Ya kan? Nyan ima manok nyang kadang pui seumiké jih, nyan ija sawa nyan siyue manok droe aku peugah. Ha. Habéh geupajoh boh droe ku. Itoh-toh boh ka ipajoh lé ureuëng. Tanyoe mantong tapajoh boh ureuëng, nyang gadoh pajoh boh ureuëng. Manok. Asai ka mulod, asai ka mulod, ka maté lakoe jih, ka maté peurumoh. Pakon kan bri mulod, wahé droe hana lé, bangai droe, peurumoh droe hana lé. Rasa ka habéh ngon khanduri mulod rasa. Na weueh dah. Nyan meusi jingeuk na lakoe ka tasi, ya, tatie na ié su'um, taleuek bulée-bulée, nyan jingeuk i peurumoh, i paweue. Lakoe-lakoe droe cewek droe, aku kai peulaku. Hai, baru mulod beureusa. Tagak jeuet keu ureuëng meunan. Ha, inoe donya galak jeuet keu ureuëng. Tapi Abu Bakar, nyang peuté Saidina Umar, peue, seandai jih lôn jeuet keu naleueng nyang peuté-peuté ureuëng nyan, ipajoh lé binatang leubeh galak, atawa jeuet keu binatang ipajoh lé manusia leubeh galak. Pakon? Hana risiko jeuet keu deh neuraka. Para wali-wali Allah hana geupiôh-piôh geumaut. Tanyong lé sahabat, "Hai gurée hai, pakon tapi neumaut?" Teuingat, tapi teuingat, meunyoe maté lôn peue lam ileumé Allah, peue roh lam iman lôn, atawa maté lôn kon lam iman. Man pakon? Hai lôn pike, meunyoe maté lôn nyoe hana seulamat iman, seulamanya dalam neuraka. Hana tu'oh bayang, soe keuneuk theun sabe-sabe lam neuraka. Geumo teuh. Man meunyoe maté na iman, meunyoe maté na iman, adak lam neuraka, theun memang hai, teutapi na ujong na teungoh. Leupah raya resiko watée maté, meunyoe hana seulamat iman. Asai tinggai keunan ka roh geumo, han teu'oh khém, teumo teubi-teubi, paki nasib lôn. Meunyoe biet taingat keunan, siat teungeut geutanyoe. Alah le tuwoe teuh. Boh nyoe droe keudroe teuh. Nyoe uroe nyoe nyang ka rayeuk-rayeuk. Soe galak maté rhueng manyak ngon maté uroe nyoe? Watèe ka rayeuk, watèe ka balek, watèe ka tuha teuh. Nyoe meuseu trok Malik Mawöt, langsong geudong jinoe. Tanyong bak droe. Nyoe malam nyoe hana lé woe rumoh, woe u akhirat. Ka siap? Cit miké ju lé, cit, pada taturi droe teuh. Trok Malik Mawöt geutanyoe cit tunyok padub droe na nyang ka siap. Lôn Malik Mawöt ka siap. Cit nyoe nyoe, cit nyoe preh-preh. Na nyang ka siap padub droe. Nyoe hana woe lé u rumoh. Woe u akhirat. Hana siap kan? Pakon hana siap? Karena barokon keu nyoe nyang teupeusiap, nyang teupeusiap peureulèe. Nyoe kan? Boh ka jeuet pih. Nyoe jaweueb keudroe ju maséng-maséng. Kira-kira, teutanyong lé Malik Mawöt. Nyoe teubi watèe, padub trok sép watèe untuk peusiap. Nyan jaweueb ju keudroe lam até. Lam até nyoe droe. Nyoe 3 minggu ka pasti hana siap. Nyan lam até. Teuingat laju. Seumayang tinggai, hana gohlom taqadha, gohlom tatobat. Óh lheueh nyan, na utang ngon manusia gohlom tapeuglah. Na desya ngon manusia gohlom talakée meu'ah. Meucut-cut rata sagoe. Seandai jih maté roh manyak, na aman? Nyoe maté roh ubeut, resiko gadôh iman hana. Nyang keudua, gohlom beureudosa, mantong beureuséh. Pasti seulamat dari neuraka. Maka uroe nyoe hana weueh teuh sa. Meunyoe maté aneuk teuh mantong ubeut, bahagia. Meunyoe ka rayeuk, hana teuh, hana soe peuseulamat teuh. Habéh reuloh mandum. Meunyoe na aneuk nyang ubeut meuninggai, berarti na keuturonan tanyoe lam asoe syeuruga. Walaupun jih hana amai, hana sapeue na, pokok jih jeuet keu preman mantong lam syeuruga jeuet teuh. Nibak lam neuraka. Watée ka rayeuk teuh, ka rôh lam dosa. Ka rôh lam dosa. Hana jipeuntée lé. Na ureuëng peugah, "Droe kiban udeb lam donya nyoe, that susah ku. Gasien han kaya-kaya, susah han seunang-seunang, sibok han habéh, hana trok-trok droe. Mulai manyak, susah, trok ngon tuha, susah. Boh keuneuk maté ju keudeh, han kujeuet lé." Dosa dum. Udeb susah, maté jeuet. Makan stres. Ya kan? Maka Allah neuutus rasul nyak peurunoe bak geutanyoe. Udeb siap, mati juga siap. Itulah manusia bahagia. Udeb siap. Beruntung ngon kehidupan geutanyoe, cok keuntungan lam udeb nyoe. Teudeungoe maté memang sudah siap. Itulah manusia bahagia. Kiban peusiap phon untuk peuseulamat bék binasa? Phon modal jih ilmu. Alimun juga. Ha. Beuna ilmu. Ilmu nyan teuh ilmu nyang wajéb. Toh ileumé wajéb? Ileumé nyang ka lheueh neurumuskan lé ulama nyang geukheun deungon ileumé fardhu ain. Pertama, ileumé tauhid untuk memastikan iman lam dada. Barô geukheun ureuëng meuiman di akhirat apabila ileumé tauhid ukuran fardhu ain ka beutôi-beutôi seuleusai geumiliki. Lagée keuheundak ileumé tauhid. Beuglah fardhu ain tauhid. Mangat berstatus beriman di akhirat. Meunyoe gohlom glah ukuran fardhu ain, nyan tanda gohlom beriman di akhirat, walaupun i donya kheun ureuëng beriman faktor keuturonan. Nyan di rumoh-rumoh geutanyoe payah tapareksa. Aneuëk geutanyoe nyan payah tapareksa, peue ka glah ileumé tauhid fardhu ain. Meunyoe lam rumoh na 10 droe, peue lom ka balek, peue man 10 ka béreh tauhid? Meunyoe na aneuëk gohlom béreh tauhid, ma ngon yah akan bertanggung jawab di akhirat. Dosa aneuëk menjadi dosa bersama orang tua. Karena wajéb peubéreh ileumé fardhu ain dan peurunoe nyan, tho peurunoe ma ngon yah. Meunyoe geupeurunoe lé mak, glah yah yah. Meunyoe yah geupeurunoe berhasil geupeurunoe lé yah, mak-mak glah. Hana dosa. Na peurumoh gohlom glah ileumé tauhid, wajéb ateueh lakoe peurunoe peurumoh. Kon ngon geuh mantong. Wajéb. Teungoh uroe akhirat, ikah pakon hana ka meuiman, hana ileumé tauhid, pakon hana geupeurunoe, hana geupeurunoe lé yah ngon mak, meuhôi mak ngon yah. Karena mak ngon yah berdosa. Man na ka meukawen? Na. Na lakoe keuh na? Pakon hana glah tauhid, na peurunoe lakoe? Hana. Ha, meuhôi lakoe-lakoe lom. Karena kewajiban, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng beriman, selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Langkah penyelamatan pun pastikan beuglah ileumé wajéb. Nyang keudua, ileumé nyang meunyangkot ngon ibadah, ibadah zahir. Nyang wajéb-wajéb. Nyan ileumé fardhu ain. Ileumé seumbahyang wajéb, peue mantong ileumé nyang meunyangkot untuk sah seumbahyang. Nyan wajéb beuna ileumé. Hana ileumé, meudosa. Kiban ileumé seumayang, hai ileumé seumayang mulai dari suci, beuna ileumé meusuci. Suci hadas, beuna ileumé teuntang meusuci dari hadas. Beusuci dari najis, beuna ileumé teuntang tata cara meusuci dari najis. Beujeuet beuna ileumé mangat sah seumayang, nyan fardhu ain. Ureuëng hana tuoh peusuci najis, nyan dosa hana ileumé. Ha. Puasa wajéb, nyan ileumé nyang untuk seb syarat dan rukon untuk sah puasa wajéb beuna ileumé. Bagi ureuëng nyang ka geupeubuet-buet nyang wajéb zakeuet, beuna ileumé teuntang zakeuet. Bagi ureuëng nyang ka mampu geujak u haji, keuneuk jak u haji, wajéb geumeurunoe ileumé jak u haji. Meunan cit ileumé teuntang munakahat, haleue hareuem dalam rumoh tangga, wajéb cit. Lihat ileumé muamalat, ileumé nyang meunyangkot deungon muamalat, yaitu Berinteraksi antar sama manusia. Jual beli, pinjam meminjam. Ha, bak mita rezeki. Nyan meunyoe ka tapeubuet nyan wajéb beuna ileumèe Islam. Ha. Pokok jih, ileumèe haleue hareuem sah batal nyan, nyan wajéb teupeue sesuai deungon profesi maséng-maséng. Ha, ban. Oleh nyan meunyangkot ngon ileumèe tasawuf. Nyan wajéb cit beuna ileumèe ukuran fardhu ain. Dah wajéb beuikhlas. Nyan beuna ileumèe teuntang ikhlas. Hareuem teukabô. Nyan beuna ileumèe teuntang teukabô dan ileumèe cara peuubat teukabô untuk beutawadhu. Meunan cit dengki, ria dan sebagai jih segala sifat-sifat akhlak. Nyang baik wajéb tameurunoe, wajéb tateupeue, nyang buruk wajéb tateupeue, nyang buruk mangat taböh, nyang gét tapakèk. Nyan na ileumèe akhlak. Nyan ileumèe nyan wajéb beuna. Nyan langkah peurtama. Watèe ka na ileumèe, peue neupeugah lé Nabi, "Kullul alimi halikun." Mandum ureueng na ileumèe binasa. "Illal amilun," keucuali ureueng tem amai. Ha. Phon beuna ileumèe. Peue watèe ka ileumèe ka bèrèh laju? Oh, ka. Lam kawan ureueng meuileumèe teutap binasa, keucuali ureueng nyang beuramal. Amai lagèe ileumèe, beuseusuai ngon ileumèe. Mandum ureueng amai nyan pih gohlom teuntèe sibak tamong syeuruga seulamat. Kullul amili halikun. Setiap ureueng nyang beuramal mantong binasa, illal mukhlisun, keucuali ureueng nyang ikhlas. Nyan baru seulamat. Maka, untuk woe u akhirat, dua peue sagai pakai. Ha. Peurtama ileumèe, nyang keudua amalan nyang ikhlas. Nyan kheueh nyang manfaat woe u akhirat. Nyang laén mandum tinggai donya. Maka mita ileumèe tanyoe beutatu'oh donya nyoe tajadikan u akhirat. Meunyoe na ileumèe, jeuet keu akhirat. Sidroe peurumoh, bisa saja jeuet keu penghuni syurga karena seorang istri yang baik. Bak geuuroh-uroh rumoh ngon nyan geutamong syurga apabila na ileumèe. Tagun bu meufahla, rhah bajèe meufahla, apabila geupeubuet-buet nyan seusuai lagèe kheun ileumèe. Geusapoh broh peue nyang geulakukan di rumoh, peutimang aneuk, mandum jeuet keu fahla apabila geulakukan ata nyan seusuai ngon rumusan ileumèe. Maka peureulèe ileumèe. Teutapi na manusia tamong nuraka gara-gara peurumoh lalap. Sidroe ureueng inong tamong nuraka kareuna na lakoe. Pakon? Gara-gara geumeukawen geutamong nuraka. Dosa kareuna hana ileumèe meurumoh tangga. Meunan cit ureueng meukat. Na ureueng meukat. Meunyoe na ileumèe geuamai lagèe ileumèe lagèe agama, ngon meukat nyan meufahla geutamong syurga. Pat fahla geurumpok, bak geuduek-duek keudè. Bak geumeukat-meukat inan fahla nyan. Bih, amai beulagèe ileumèe dan jadikan jih beujeuet keu amal akhirat. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Nabi, "Ad-dunya mazra'ah lil akhirah." Donya nyoe teumpat Cari modal akhirat, untuk investasi akhirat, untuk tatu'oh ata nyan, nyan keuh peureulée iéleumé. Ha. Meunyoe hana iéleumé, hana mungken. Adak beutaseumbahyang that kadang, meunyoe hana sesuai ngon iéleumé, kon pahala meurumpok dosa. Tapi meunyoe tapeubuet na iéleumé, nyang donya nyang hi jih kon ibadah, teutapi jeuet keu pahala akhirat. Man na geutanyoe uroe nyoe udeb lam donya. Geupeugah manusia nyoe. Ha. Na nyang peungon manusia nyoe. Éh teusuet nyawöng lam tuboh nyang beusama manusia. Na nyang éh kuburan. Na nyang jeuet keu ngon manusia nyoe, beusama manusia nyoe untuk seulama-lamanya sampai u akhirat. Toh nyang beusama manusia éh nyawöng lam tuboh? Harta. Harta nyan beusama geutanyoe meunyoe nyawöng mantong lam tuboh beuh. Tadi droe ureuëng leubeh kaya, geumita harta cula calo, watée nyan gobnyan seupôt ata lôn. Nyan kheun-kheun ata lôn éh na. Seulama nyawöng mantong na lam tuboh. Teusuet nyawöng kon lé ata lôn nyan. Ata waréh. Ata ureuëng nyang hak teurimong. Nyoe meunan? Nyan teudawoe rumoh, teudeung, teudeung bak rumoh, "Hai rumoh hai, kah nyan rumoh lôn. Tapi kah ata lôn. Meunyoe mantong jeuet lôn tamong-tamong rumoh nyan, tapi meunyoe ka teubiet nyawöng, hana lôn tamong lé, nyan rumoh nyan kon lé ata lôn." Seupôt, ata ureuëng laén. Bajée lam mari. Seupôt bajée? Bajée geutanyoe. Pajan takheun bajée geutanyoe? Nyawöng dalam tuboh. Teusuet nyawöng nyan kon bajée tanyoe lé bang. Nyan jatah waréh. Jatah ureuëng udeb. Bagi. Ka mudub-mudub. Hana ada. Sadar, ya. Ureuëng watée ka maté, watée trok lam uruek, nyan nyoe meuseupôt, meureumpok ureuëng kaya ngon ureuëng gasien. Nyan nyoe meureumpok saban hi dua. Teuh nyang puah ba lom, teuh ureuëng kaya. Saban keudroe, sidroe kan sempurna lé, geuka bagi wayoe. Saban dua dan na sempurna. Nyang na uroe nyoe teuh nyang jeuet keubaikan. Maka Saidina Ali, teuh na meurumpok, ya, harta umat jaroe na meurumpok meuh bah. Nyang geukheun bak jih, "Hai harta, kah hana manfaat keu lôn. Kah kon milék lôn, barô kah milék lôn meunyoe ka lôn pakék bak jalan keubaikan." Nyan barô milék nyang ka jeuet geurobah lé Allah keu pahala keudéh u akhirat. Meunyoe seulama gohlom lheueh dari jaroe minah bak teumpat keubaikan, nyan kon milék nyan. Droeneuh lam donya nyoe soe ya, soe le neukeubah keu droeneuh, neukeubah keu peununjuk gob? Soe le? Soe le, nyang keudroe keu gob soe le? Jak u blang na, meulampôh na, ureuëng nyoe kueh-kueh manyuek lom. Uyuet pulo rupanya kap igoe. Nyan peue keudroe, peue keu gob? Meunyoe peureulée keudroe, nyan jok infak bak jalan keubaikan. Nyang ka taroe, soe le nyang ka taroe deungon tagoe? Meunyoe nyang ka tapajoh, nyan tawisi. Nyo kan? Meunyoe mantong jeuet keu harta, nyan éh maté. Pakaian meunan cit. Ha, mungken nyan jeuet keu akhirat. Tapi, lakukan ata nyan ngon amal keubaikan. Po akhirat. Nyan harta. Ata geutanyoe, éh, nyawöng mantong lam tuboh. Nyang keudua, nah, nyang beusama manusia peue? Karabat, teuman, sahabat. Nyan éh na beusama manusia. Paleng éh uruek. Ha, na lakoe ngon peurumoh, janji udeb beusama seuhidup seumati. Hai mungken meunyoe maté lakoe, peurumoh geujak duek lam uruek geudeh yue tanom droe nyan na. Weueh that-that hana lé suami ka meutinggai kan. Boh peue weueh that, ku tatanom sigoe keudeh jeuet. Hai, keu pati hai. Teuingat that-that, teuingat pih teuingat. Nyan pih teuingat padit uroe. Geuklik padit uroe. Lhèe uroe lheueh nyan lagèe hana meuturi. Hana takalon. Pajan taklik sabé-sabé. Tu'oh klik sabé-sabé. Teuh meuninggai, beurangkasoe jeuet meuninggai, neuklik ju sabé-sabé, tu'oh klik. Pane ada tu'oh klik. Oleh nyang ka masalah pula. Masalah inok, masalah iték, masalah droe pribadi, masalah tu'oh ju. Adak klik pih kon klik biet-biet di. Klik nyan klik keudroe. Ingat meunyoe maté peurumoh, geuklik lakoe. Daripada that ka geuklik weueh hana lé peurumoh. Geuklik pat tamita laén nyoe. Kok meuhai. Kok meuhai. Beuah jeulamé. Apa mita meu'ah teumeu. Padahai ureueng inong meunan sika maté lakoe geutanyoe, ka tuha teubacut, peuleubeh ka barô maté geuh, pat tamita laén. Lé droe, lé geumoe teuh keunan. Ka seudeh keu ureueng meuninggai jih, seudeh keudroe maté-maté. Hai, walaupun na teuh ka meunan mandum pih. Tapi lheueh meuninggai, sulit sekali. Jareueng that. Aneuk mantong keu ureueng chik ituwoe. Kon direuncana tuwoe, tuwoe keudroe wai. Meunyoe jih meukat ka deh, kiban cara nyang 10 jeuet geuseutôh. Meusé na aneuk jih na meuninggai ayah, meuninggai mak, jih tukang meukat. Pajan jak teumé seumiké, lam ulèe seumiké, mita pangkai untuk tamah laba, mita laba untuk tamah pangkai. Nyang na lam ulèe pangkai keu laba, laba keu pangkai. Ya keu jak sabé-sabé. Keupeue modal ngon na laba? Keupeue laba untuk tamah pangkai? Keupeue tamah pangkai, tamah laba? Keupeue tamah laba, hai untuk tamah pangkai lom. Payah teuma ingat. Nyang na blang, ingat keu blang. Nyan watèe nyan keuh barô deuh amalan droe nyang peunteng. Soe nyang bahagia? Nyang na amal keubaikan, atau na aneuk nyang saleh, nyang tukang tamah-tamah, na soe meudoa, atau na ureueng-ureueng nyang teuingat geumeudoa sabé keu ureueng maté. Ureueng nyang lam uruek jih, nyang ubit sabé meuhai neuhai bèk ka tuwoe keu lôn. Ka lakèe amphon desya lôn, lôn le desya. Ka tamah pahala keu lôn. Peugah ureueng nyang kawoe bak Allah nyan lagèe ureueng karam lam laôt. Sabé geutunyong jaroe, "Bantu lôn, bantu lôn." Hana soe han trok suara nyan, keucuali deungon iman nyang na lam dada. Aneuk deungon keusalehan jih lah nyang membuat ingat orang tua terus-menerus. Salah sidroe ureueng chik geubangga, "Aneuk lôn ka kaya, aneuk lôn rayeuk pangkat, aneuk lôn jabatan." Hana manfaat meunyoe hana keusalehan. Barô manfaat meunyoe aneuk nyang saleh, dak na harta meuseudeukah, di hadiah pahala keu ureueng chik. Sabé jih, kareuna sidroe aneuk meunyoe meuseudeukah, ilakèe niet beutrok pahala keu ureueng chik, nyan keudroe neubi si pahala lé Allah lagèe neubi keu ureueng chik. Berbakti pada orang tua walaupun orang tua sudah telah meninggal. Ndak mungkin kalau tanpa anak kesalehan yang bermanfaat keu ureuëng chik aneuëk apabila aneuëk nyan saleh. Tapi meunyoe hana iéleumé, hana keusalehan jih, nyang na jiteupeue cok harta. Meunyoe jih ramé meupaki-paki hanya bai meuweuek harta, tapi keu nyang po harta, nyang mita harta terlupakan. Itulah beruntung orang yang mampu berusaha mati-matian membuat anaknya menjadi anak yang saleh. Han mungkin meunyoe hana dimodali phon ilée ngon iéleumé agama. Lheueh nyan, aneuëk nyan pun meunyoe jih saleh, droe seulamat dari neuraka dan ék peuseulamat ureuëng chik dari neuraka, bermanfaat keu ureuëng chik. Maka beruntunglah bagi ureuëng nyang insaf dan sadar, yang memiliki anak, apapun akan dilakukan pakriban aneuëk lôn nyoe beujeuet aneuëk nyang baik, jih beubahagia, keudroe geuh beubahagia. Cara jih peuseuleusoe lé phon iéleumé nyang wajéb-wajéb beujeuet jih. Beu muphom, beu jiôh. Bék meunyeusal keumudian. Ka uroe nyoe, nyoe peugét na di teumpat-teumpat peundidikan lagée nyoe beuruntung. Ha, jadi bék tanggap nyoe dayah nyoe. Ha, ata pimpinan dayah kon. Nyang uroh sagai, nyang beuet si mandum, bina ureuëng nyang beuet keunoe. Ha, artinya menjadi milik bersama. Karena wajéb peunoh keudroe alah na soe bantu, terbantu sehingga deungon na bantuan glah kewajiban orang tua terhadap anak. Karena nyang ubé buet, nyang wajéb bi iéleumé keu aneuëk ureuëng chik, nyang wajéb bi iéleumé keu peurumoh lakoe, teutapi glah lakoe-lakoe, glah ureuëng chik, ureuëng chik, gara-gara na balée peungajian, na majeulis taklim. Peugah di sidroe waliullah, sidroe ulama, Islam nyoe akan gadôh apabila gadôh iéleumé. "Wa bil ilmi hayatul Islam," peugah lé Nabi. Untuk peuudeb Islam, udeb iéleumé. Hawa Islam nyoe udeb, jangan biarkan kejahilan. Dalam sebuah rumah tangga mau jadi rumah tangga Islam, supaya rumah tangga nyan meujeuet keu rumoh Islam. Beuna iéleumé, han mungken ngon keujahilan jeuet keu rumoh tangga Islam. Saboh gampông beujeuet keu gampông Islam, nyan asoe gampông nyan beuna iéleumé Islam. Sikureueng-kureueng fardhu ain. Sidroe peumimpin desa akan bertanggung jawab terhadap keujahilan asoe desa. Singoh uroe akhirat, nyoe donya jeuet tapeugah nyoe nanggroe demokrasi keu nanggroe Islam, donya jeuet tapeugah. Tu uroe akhirat, nyan ureuëng gampông nyang jahé-jahé hana jak beuet, Pak Keuchik tanyong lé Allah. Geujeuet bèk haba-haba that jeuet keu Pak Keuchik. Geujeuet nyang ka jeuet-jeuet Pak Keuchik neubantu siat, sayang tu. Ha. Tapi meunyoe gobnyan udeb Islam lam gampông, ngon nyan geutamong syeuruga. Pakon tamong syeuruga? Gara-gara jeuet keu Pak Keuchik. Na nyang pakon tamong neuraka? Gara-gara keuchik jih. Pakon? Hana meulaksanakan keuwajiban. Lagèe watèe jeuet keupala rumoh tangga. Ha, nyan tanggong jaweueb keu asoe rumoh tangga. Jeuet keupala gampông, peumimpin lam gampông, nyan dosa ureuëng laén, nyoe salah-salah, rhot keu dosa peumimpin. Teutapi, meunyoe paih geupimpin, pahala ureuëng laén jeuet keu pahala peumimpin. Idéh geupeugah, peumimpin nyang adil, nyang beutôi cara meumimpin, siuroe geupimpin lagèe 60 thon gob ibadat. Kok jai pahala, igoe 60 thon payah ibadat, igoe nyan siuroe meurumpok pahala deh na, tapi meunyoe ngon ileumèe geupimpin. Teutapi, meunyoe salah-salah, nyan geupimpin zalim. Nyan bah siuroe nyang pimpin nyan zalim. Lagèe meunoe aju, lagèe gob 60 thon peubuet keuzaliman. Nyan siuroe, labai gob 60 thon bai peubuet dena dosa. Nyan siuroe dena na dosa. Mana cit keubaikan? Hai meunurot tingkatan jeuet peumimpin, peumimpin rumoh tangga lagèe nyan cit. Meunyoe paih tapimpin rumoh tangga, buet tai pahala, kon pahala pribadi tok. Ha. Maka Allah neupeugah lam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar." Dan nyoe keuh seubeuna jih peujuangan Rasulullah. Ha, nyang geupeujuang lé Rasulullah prang keujahilan lé phon, peutrok ileumèe, dudoe kiban cara beuamai ngon ileumèe nyan. Watèe tapeuringati tanyoe Rasulullah, peuringati uroe Maulud Nabi, nyang brat that taingat nyan keuh ileumèe nyang neuwaréh Nabi. Nyoe uroe nyoe watèe Maulud meubayang laju meuruek pajoh bu. Keudeh ju teuingat, peue Maulud nyan lé? Maulud nyan meuruek-ruek pajoh bu. Khanduri lé ureueng nyoe, geupakat ureueng jéh pajoh. Tinggai khanduri ureueng jéh, jak pajoh lé ureueng nyoe. Oh, meunan Maulud. Keuneuk lé buet. Nyang na teuingat keu bu, watèe jak keunan keu Rasulullah, pih teuingat pih tan. Meuseulaweuet pih gob, nyang ingat pih gob. Geutanyoe pajoh-pajoh bu sagai. Pajoh bu keunoe, pajoh bu keudeh. Ha, beuna nyang rhot keu sakét, bah, watèe meunan Maulud. Na piôh-piôh pajoh bu, hai bilangan, siuroe 10 pat. Keuneuk leubeh ka payah mé u rumoh sakét, pakon ka kolesterol. Pakon geuwoe Maulud ka stroke. Hai puhan tu mah. Phon bu beungoh ilèe na tamah ilèe. Lé nyan tamah ju Maulud. Ha. Kon nyan inti jih, hai nyan keuh khanduri keu na pahala, kupeuingat, na pahala jih. Tapi inti jih nyang peureulèe ingat, yaitu cinta Rasul, cinta kepada apa yang diperjuangkan oleh Rasul, yaitu sukseskan ilmu, ha, dan sukseskan amal ilmu. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.